Membru Parlamentu Nasionál preokupa ho Jardín Erói Metinaro ne'ebé daudaun ne'e nakonu ho batar. Deputadu Bankada Fretilin Antonino Dotel Sarmento, liuhusi nia intervensaun iha plenária tersa-feira ne'e, kestiona tanba populasaun sira halo jardín ne'e sai fali to'os hodi kuda batar iha jardín laran. Tanba ne'e nia husu ba Konsellu Kombatentes Libertasaun Nasionál atu oinsá mak bele hadi'a jardín refere. Nah, jardín ida ke iha fali batar mak kuda iha laran, fó rai mak kuda iha laran. Mater min sira tau iha soare ne'e, uma rua tan tiha ona. Ha'u husu para oinsá maka Ministru Asuntu Kombatente iha programas ba hadi'a fatin ne'e halo didi'ak para atu hatuur mater min sira iha rate ida, iha jardín ida ho dignidade. Tanba ita tenke konsidera no valoriza tebes ita-nia mártires no erói sira-nia ruin iha fatin ne'ebé dignu. Tanba jardín ne'e rasik iha nia uma seguransa sira mós riskadu hotu, fo'er, buat sira-ne'e hotu, entaun presiza haree. No alerta ba Ministru Asuntu Kombatente para atu haree asuntu ida-ne'e oinsá para bele hadi'a. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.